Wow, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berlumpur. Wah, banyak sekali teman-teman. Widih, sangat kotor sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulin, setelah itu kita bersihkan. Nah, sudah ada keranjangnya teman-teman. Wah, ayo kita masukkan ke dalam keranjang ini teman-teman. Setelah itu kita bersihkan. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Wow, sangat kotor sekali ya. Nah, beko eskavator sepertinya. Wah, mantap ini. Mainan topeng teman-teman. Wadidaw, sepertinya ini pesawat. Nah, satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah, air bersihnya sudah ada teman-teman. Wah, ayo teman-teman, kita bersihkan benda-benda yang berlumpur ini. Wah, kira-kira ada mainan apa saja ini? Nah, lihat teman-teman, ada dam truk pasir. Wah, mobil membawa pasir. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Nah, yang ini motor balap. Keren. Wah, sepertinya ini topeng teman-teman. Widih, sudah bersih. Ini topeng Iron Man. Hehe, keren. Nah, truk monster teman-teman. Mantap. Wah, beneran apa ini? Widih, ini bus tingkat. Wow, ada sayapnya ini teman-teman. Kita bersihkan dulu. Nah, sudah bersih. Ini pesawat terbang. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Beko eskavator. Mobil penggali tanah. Wehehe, ada kereta api cepat. Nah, tank baja teman-teman. Mobil militer. Yang ini pemadam kebakaran. Mantul. Wah, lihat teman-teman, kendaraan apa ini? Kita cuci bersih dulu. Nah, sudah bersih. Ini mainan sepeda. Wah, mantap sekali. Wadidaw, ada mobil ambulan. Keren. Widih, kereta api Thomas.
Nah, yang ini traktor teman-teman. Wehehe, ada mobil balap. Warna merah. Dan yang ini bulldozer. Mantul. Wah, truk gandeng teman-teman. Ada jet tempur. Hey, widih, ini apa teman-teman? Kecil sekali. Wah, seekor ular. Mengerikan. Nah, teman-teman, ini granat. Wow, benda apa ini? Widih, ternyata ini ban mobil mainan. Nah, satu lagi teman-teman. Kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, ini tembakan sniper. Nah, lihat semua mainannya sudah kita bersihkan. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi.